Hyfryd. Ni newydd methu fel fath o gyflwyniad. Rhywun wedi ei seithio'n llygad yn gweud bod rhywbeth gwael wedi digwydd. Swnio'n weddol gyfarwydd i unrhyw un sydd wedi treulio penwythnos yn Dinorwig. Hei! Rhegi. Rhegi, spoilers Rhegi. Hashtag Rhegi. Hashtag Rhegi fel mil. Daf Pris fan hyn. A mae gen i ffrind special wedi dod i ymuno fy ni yn Aberystwyth. Helo, Elidir sy'n yma. O, pwy? A ti yw e. O, oce. Dwi'n newydd, yn llythrenol newydd neidio oddi ar y bus. A mae Daf di'n haflu fi mewn i'r pwll dwfn yn syth. Syth mewn i pwll dwfn New York. Fi yn caru New York a fi'n caru gaeaf. So mae'r ddau efo'i gilydd. O, ti'n caru viruses sydd wedi dinistrio y byd? Wel, spoilers eto. Hashtag... Hashtag Rhegi, hashtag spoilers. Ydw i'n gallu siarad? Ydw i'n fod i siarad fy rhain? Ydw i eisiau siarad fy rhain? Na, ten off i'r blinkin thing na'n tredig efo boi fi. Actually, merch ydw i heddiw. Ni, Daisy, yw enw hon? Ti'n newydd neud hwnna fyna? Do, ond. Dwi am ei gael hi'n Magda. Na. Am rhesymau amlwg. Rhedeg, dilyn llinellau oren. Ydych eitha neis? Felly mae hwnna allan ar yr 8fed o Fawrth. Diw'n beit a diw'n ar y funud. Ie, so mae arno dros y penwythnos, so dyn nid sy'n mynd trio fe mas. Dwi'n beth mae pethau fel yn ein, dwi'n rhedeg hwnna. O, ffrind arall i hwnna. O, ffrindin i gyd fan hyn. Danger, 777. Dennis. Dwi'n enw Dennis, ond mae fe'n trio wneud danger. O, gwyd boi all yn tredig. Lle nhw fe? Medj Wyth. Bydd Wyth? Ie. Hwn iawn, hwn i ma. Ydych chi Medj? Wedyn. Math o bobl yn lle, prynu guns fan hyn. Talk. A reis yn ei ddigon, mae'n guns great. Dwi'n ti'n cael lot yn gyflwyniad yn gysyn. Na. Ni yn... mewn cyflwr ar gyfwm. Sy'n lot o mynydau fi wedi rhywbeth fel yna. So mi fydd y Elidir siwr fod wedi bod yn rhan o hwn, ond... Mae'n un PlayStation 4 sydd â ni fan hyn. Ie, fi'n gwybod. Trydydd byd. Mae'n cloti anghygoel. Debyg iawn, welwch chi benod arbennig o lle ar y gem yma, ella? Digon posib. Digon posib. Da ni yn meddwl cael y fersiwn llawn. A, dangos chi beth mae fel go iawn. Yn edrych na'n sens ni gwneud. Reit, beth yw'r bullseye nawr dra yma? A mae debyg oedd gennau available skills. Jyglo. Mae fy nghalon i jyst yn disgyn bob tro dwi'n gweld map fel yma. Mae'n jyst... Byd arall mewn gêm, efo gymaint i'n neud. Gymaint o oriau yn mynd. Dwi'n siŵr bod yn nhw. Pennsylvania Plaza, hefyd. Ond mae doc yma hefyd gyda llaw, chi wastad yn gweld doc. Ti'n gwybod hefo? Na, nes mlaen falle. Out of bounds. Ne, o, Brooklyn yna. Gael ni mynd i Brooklyn, ddo. Gogledd lan ffordd hyn. O, so dim ond y strip canol Manhattan. O ie, so gyda yn iawn de, lle i ni? O na. O, dwi'n meddwl iawn i fe. Mae'n mynd i wneud. Falle bod e ddim yn offi... Reit, wel, tra bod nhw'n i lawr, riddles. O reit. My first is in pie, but not in high. Sorry. Masquerade? Be dwi'n... Yw hwnna'n dod o Masquerade? Dwi'n gwybod. Llyfr o'r 80au, lle oedd rhywun wedi rhoi fath o golden brooch mewn rhyw patch yn Prydain.
O'n i oedd yna llyfr i gael, Masquerade, a fe da fi rhywle. Na, mae'n rhywle. Lle ti'n dilyn fel loads o posau a pethau fel la. I ffeindio fo. Yn llythrenol, mwyn ffeindio'r thing ma, gyda'r clues. Fi dal ddim yn di, braidd fi actually check hwnna ar y we fel beth oedd yr atebion, achos ti'n ffigur mas piwa maths pan o'n i'n 9 yn eitha job. Oedd yna gyfres o gemau fel yna ar rhywbeth fel y Spectrum. Lle Oedd. oeddech chdi'n gorffen y cyntaf, oeddech chdi'n ennill. Oedd y lead, dwi'n gwybod lead, os wyt ti'n gwneud yn dan y lead, y cysylltu'r gêm i'r we, fel oedd e ar y pryd, ond ti'n lle ennill car. Yeah, continue game, mae'n debyg. Ond yn sylwi beth wedi cychwyn. Ubisoft. Gewn nhw bas am nawr. Ond ni gyd yn caru sôn am Spectrum, mae'n machiniau mas yn oes e. Ti'n mynd i gael hwnna? Dwi'n meddwl, dwi'n gwybod. Fyna Vega Plus, o Sinclair sy'n neud e. Dwi'n meddwl. Wel, tysa Sinclair yn... Ie? Y cwmni fe sy'n neud e. O, wel, mae hwnna'n newid pob dim ta. Yeah, changes everything. Hell of a song. Efo mag dwi'n awr ddod efo fi, fyddai'n dod i Wabrysel ar fory, mae yna Retron 5, sydd yn system clone, sy'n chwarae NES, Super Nintendo, Mega Drive. Problem ydy, diolch yn gret o ran system, felly dwi'n hoff iawn o system a clone o efo'r, ond os Sinclair sy'n neud o. Fe sy'n neud e, i'n cwmni fe. Sy'n cwmni enw cwmni? That other game... Reit e, na roi rhyw fath o ability arno. Equip a skill, siw fod o'n un o'n mynd i cynnig i fi. Fe ddweud. Mi'n gallu cael sticky bomb, mi'n gallu cael shield, neu mi'n gallu cael radar. Ostad bombs o fe. Assign a slot. Dim ond un heddiw. Ie, hefyd, i bawb sy'n gwylio hwn heno, os oes unrhyw diddordeb da chi, dewch draw i, Students' Union yn Brifysgol Aberystwyth. A Selar yn garedig iawn wedi gofyn iddyn ni troi lan yn ystod noson gwobrau nhw mwyn diddanu crowds a mi wedi ddod â mylided newydd sôn amdano fel retro games. Yn wyth, gyda ni ddeuddeg o gemau retro gyd o'r NES fyny at yr N64. Wedyn, mae gyda ni hefyd Guitar Hero Live. Guitar Hero Live. A fyddwn ni'n cynnal, sef yr un mwyaf newydd yn y gyfres, fyddwn ni'n cynnal gystadleuaeth Guitar Hero. Bydd enillydd yn ennill copi o'r gêm a gitar plastig hyfryd. Popeth i gyd na, gan fod e'n gwobrau, music a stuff. Ni'n meddwl bod e'n rhywbeth taclus i fod i ffwrdd. So, dewch ymlaen, rociwch allan. Da ni'n gwybod am beth yn ei sôn. Na. Dydy a rocio ni di mynd. Ond, pwy bynnag sy'n cael sgôr gorau, iwch chi fynd ar gitar gatra efo chi ar gêm. A mae yna batteries hefyd. Wow. Hey, oh. Careful where you point that. Is there a situation here? Didn't think so. Go on. Go on, ni gyd yn cael dydd gwael, so sgwch gatra, boys. Civilian in need, give one medkit here. Mae'n edrych yn rough, ond ddim yn ddod ar bus drwy Cymru's Coch. I don't know how long. I win this round. Dwi'n edrych cael dillad. Dwi'n swapo medkit am dillad. Ydw i wedi gwneud hwnna ar yma? Right, then, check o clicio i cover nawr o fe. O! Thump. Teimlo'n eitha neis, actually. Mae Ubisoft wastad fel yn teimlo bach yn llac. O, ti'n bod e'n awr hwnna. Beth yw... switcho ysgwydd hwnna. Cofio hwnna. Mae'n gadael, a mae'n round cover. Hello! Be ti'n ei boi? Ddim mor dda ar key o Fallout. Ti'n sy'n rhaid efo fi? Ti'n dod? Come on! Come on! Go bye! Ffordd fi'n mynd e. O reit, so fi'n dilyn po math o llinellau. Beth oedd y thing glas na fyna? Ydy'r gêm yma fel bob un gêm Ubisoft
yn gofyn i bod chdi gael dringo fel yn uchel i ddysgol. Are you okay? Mbo? Ti'n gwybod? Mi'n llythrenol wedi bod yn chwarae fe. Chi wedi gweld ers 5 munud. O! Rhywbeth yn digwydd. Mae fi angen mynd i ffindo le i cuddio. Dyma bol yma. Gofyn dod nawr. Wei! Reit, mae yna eitha lot o seithi gael fan hyn bod roi. I ain't got no beef with you! O! Drwy'r camera i fan hyn bach. Holidays are coming. Holidays are coming. Holidays are coming. Oedd y truck na mynd o gwmpas Prydain. Ac oedd pobl actually mynd i weld e fel rhyw fath o sioi. Oh dear. Eitha falch weithiau bod yna yn amlwg mae yna epidemic enfawr yn mynd i wipe yn id allan. Be merry, drink teas. Politics. What a dig. Bydd Coke yn anhapus iawn efo hwnna. Os taw. There are other cola-based drinks. Iawn? Pawb iawn fan hyn? Na, dyn. So hwn cyn Nadolig. Something of be your mother? Reit de, nawr de, be mae pawb yn cofyn dan y gêm ma yw yn ystod y reveal yn y brilliant bits i gael lle oedd y pobl yn stico i'r car ac oedd mynd paso yn cael drysau fel la. O! It's bach. Ti'n meddwl amdano sef yn edrych? Whoops! Mag yn ddisgwyl dros. Ie, mae fel... Watch Dogs 2.0 fynd ymlaen, dyn ni? Ie, mae'n eich lot gwell na Watch Dogs. Sysad Watch Dogs di cael ei wneud ar gyfer consoles newydd. Ie, digon bosib. Exclusive. Ie, yn union. Oh. Alert. Intercepting JTF radio traffic. Diw mawr. Small arms fire! Who have us in their sight? JTF hearing this? Please respond! Tracking signal. Analysis complete. Uploading coordinates. Take out the leader, Jesus! Warning. Hostile forces approaching. There. We've got tangos inbound! What the? Come on, bro. Hey! What did you say to do that? Ti'n gwybod am sgiliau fi da, Elidir? Yn talu filia? Na, dim. MLG. Come to me. MLG. Target is secure. No more hostiles detected. Dy'r beta yma'n agored i bawb? Agored i bawb? Ond maen nhw wedi cael un beta yn barod, oedd hwnna code invite. Oedd hwnna'n teimlo'n eitha... Digon ten i fod yn deg. Snappy. Ddim ond yn gweud nawr. Pawb eisiau. Я так тебе благодарна. Oh. Pushy. Yeah. Hey, fi newydd. Take all. Okay, fi ni'n cael bits. A chi'n siarad o pobl, rhoi stuff, nhw'n mynd yn rhoi stuff useless nôl. Iawn. Ond, Dispatch, this is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order and DHS Directive 51. Iawn. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... screw it, we'll take anything you can give us. How are you on my comms? We
We've got your back. Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over. Okay. So, dim, Alert. Patching into local JTF radio channels. Unit 43, be advised you have incoming division agents as backup to your location. no, no, boys, no, no. Time to get us some help. Get him here right now. Oh, do you know? Right there. Foster, we need support on the stairs. Martinez, move up on the flank. Go, go, go. Ti'n cofio beth oedd y bwtyn am grenade? Fel arfer. A dim A1, dio? Ie. Ni. O, right here. Ti'n mwyn hwnna? Chod mynd rownd yr ochr, bach o mynd rownd yr ochr. Agor y boes ma'n lan o fe. Sneaky, sneaky, galw hwn. Dyna gyda llaw yn union beth yn digwydd os di Trump yn ennill. O, Politics. politics, dychan. Hashtag dychan. Be di hwn sef? Digon. Sopa hwn fel hyn. Lle mae'r boi yma? Siwr hwn fel hyn, dwi? Dwi'n meddwl. O, na. Ti'n chydi ti nawr, yn neis gwybod fi gallu mynd ar ben band, ddo. Mae boi ma'n weddol swmpus yn dweud. Arbo. Mae'n XP, marw hyn. Gyfarwydd, dwi'n wedi bod i Efrog newydd, ond dwi'n siŵr bod nhw'n ffilms. Ghostbusters allan neu beth yna? Ond beth yna gwneud braf yn tent yn ôl. Ie. Dwi'n meddwl hwnna. Lle mae'n gweld? Come on, yna. Eitha neis, actually. Fi methu stopio edrych rownd, really. Woo! Stay calm. Oedd e'n barod yn mwy diddorol na Destiny. Ti'n deud hwn? Nes ti chwarae Destiny? Rhyw flwyddyn? Wir. Non-stop? Dispatch, situation outside is not under Mission control. completed. My official report. The division saved our sorry asses. Thanks for the report, Bravo Squad. Stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it. Coated back, oh great. Go on in and Quick have a look release around. magazine. I finally Yeah, got some very transportation, so good. I'm inbound. Let's do this. So chi'n gweld yr elfennau RPG fyna, of course, Sy'n byd well, really. Dyna beth sy'n neud game i fi. pigo bits lan, etc. Wedyn, safe zone. So hwn yw'r fath o lle mae pobl wedi sort of hold up fi'n credu. Fan hyn yw'r base of operations. Ond ta waith, ond dim bach o na ie, beth yw'n enw? The Division. Fyna. Running guns. Bach o RPG. Seithi. Grenades. Hyfryd. Ffwrdd, really. Fyddai yn edrych ymlaen i profi hwn dros y penwythnos. Ond,
Pryd o'ch chi'n neud, achos mae'n chi dod draw i gwobre'r selar a dod i weid helo iddyn ni. Byddwn ni lawr llawer yn y Students' Union. Bydd yna cwpl o telis da ni mwyn chi wario games a triwch look efo Guitar Hero live. A who knows, falle nhw'n ni fel tweet o llun o pobl. O ie, da ni'n di penderfynu'r gan eto. Na. Mae'n debyg John a gael un neu rhywbeth o'ma. Mae yna un track Queen i gael, Tie Your Mother Down. Ddim bad. Ond, mae'n un eitha anol. Wel, mae hwn yn sgwrs i gael o ddiar. Sgwrs, o ddiar. O ddiar YouTube. Na fede, boys, nawn ni siarad fych chi'n fian yn pob hwyl. Cofiwch check ni mas ar Facebook a Twitter. Dilynwch Fideo Wyth a hoffwch y tudalen. A nawn ni trio'n gorau diddannu chi ymhellach. Rwy gen i catchphrase. Os da beth yw e? Fideo Wyth. Gemau yn Gymraeg. Ie? Okay. Fi'n eitha hoffi, Fideo Wyth. Un yn wath na fideo naw. Hwna di'r gorau. Hwna di'r gorau. Na fede, mwyn chi Cymru hir. Gara.